Assalamualaikum, kakak. Bismillah. Di awal kato nan sapatah, pikia ka ambo lakukan, nan rapek sambah ka ambo layangkan, salam ka jelo. Karano dek adaik Padang Rimbun, dek pusako. Sungguah iyo sabanyak itu, ka imbau disambuik, ka imbau dibari namo, ka ucap dibari gala, ka dapek talah sinan. Bakeh karajo nan saisinyo medan ajo rumah, gadang ketek, tuo jo mudo, bara sado nan hadir bakeh nan bakeh ambo. Samuik saka tagak di pitih, tumbuah kumbai di marangkak suok, indak ombak mampeh, indak babaralek. Untuk itu, mari kita generasi muda bersama menggali kebudayaan daerah dan memajukan budaya nasional. Untuk itu, siang jan sampai baabih ari, malam jan sampai baabih bintang. Saksikan persembahan dari kami.